Ra·galnamo, Modini ra·galnamo, BJP government-ni ra·galnamo. On·sojok, daknan nanga, daknan nanga, daknan nanga inemina. Man·chakjajok Jammu and Kashmir-de. Man·chakjajok. Iako ra·galmitingo, Jammu and Kashmir-o golmal ong·a, gondogol ong·a, gimik leader-rang, gimik party-ni manderang apsan ku·monge jegaljok. Paktoko dona gita house arrest ka·e dona bisongni leader-rangko. House arrest ka·e dona, Chief Minister gitcham gimikko. Ripengrang, da·alo uni giminsa anga agalenga, ia India-o mai ong·na sienga. Iako arachakgipa, iako niksoemina, mikrakatsogipa sawa, an·ching ong·jama, an·chingni kam ong·jama? Agan Conrad-ko ia kattako agana pa·genma. BJP-ni leader-rangko agan, iko agana pa·genma bisong? Ripengrang, da·alo ia a·song dal·begipa India a·songko ong·atna gita an·ching gimik ku·mongaha. Songgigrikaniko dakaha chengo. It's a covenant. Sanctity of covenant must be respected for the integrity of this great nation. Uni gimin ripengrang, an·chingni mikkango kam bang·en donga. Ia kamko chu·sokatnasa, ku·mongani bilsisa dakgrikgen. An·ching gimikan bilgri saksande. Indiba ku·mongani bilsi, ku·rangchi dakgrika, manjawa, songgigrikaha. Ia songgigrika pangchakeha, apsan ong·na chika. Uni gimin a·song maiko nikenga, maiko chanchienga chingko inemina. An·ching bang·jaoba, an·chingni ku·mongani bilsi krengna nanggen. Da·alo an·chingko divide ka·na kam ka·enga. Anga da·sio aganaba, ja·ga saengane ja·ga. A·kok saenga. BJP i·baenga, aganenga, BJP for Meghalaya. Modi for Meghalaya inemina. Anybody who loves this nation and loves the sanctity of the covenant, the covenant which was entered by all of us at the time of coming together to build this great nation, the covenant which was entered by all of us at the time of coming together to build this great nation. A·songna kakket donggiparang mamung hidden agenda dongna nangja. Da·alo hidden agenda bang·jok. Iange nibo Assamchi mai ong·enga. Mondoliko dilgiparang, nama kattako gipatgiparang maiko chagrongenga Assamchi iange nirim. Da·alo ino BJP-ni manderang i·baemina maiko aganenga? Development. Aiao development ong·gen, BJP-na unosa. Come on, man, development is our right. An·chingni man·na nanggnigipasede. Bikka gilgipa ong·ja, an·chingni gilamgipa ong·ja. Anga angni government dongmitingoba ikon agana. Government chingade gilamgipa ong·ja, chingni man·na nanggniko on·bo. Give us what is our entitlement, uasa. Uni gimin da·alo, saoba Delhi-o dongemna, na·songde BJP ong·aha, man·wane development-ba, jararang gokarang era. An·tangna on·gimin bilko u·igijagiparang. Biamgipa gita iange dilgiparang. An·ching biamgipa ong·ja, an·chingni entitlement-ko am·gipasa. What is there in the Constitution of India? Share and transfer of resources to states ingipa Constitution-o donga. Angade political science-ni student ong·ja. Angade doctor-sa. Indiba da·alo, jatna kam ka·ani gimin, a·songna kam ka·ani gimin, political science-koba poraijok, law-koba poraijok, law-koba tarijok, niamkoba tarijok, law maker-sa an·chingde. We make laws. We don't just read law, but we make laws. Niamko tarigipa an·chingde. Uni gimin da·alo, ia Constitution-o maiko agana? Transfer of resources to the states ine agana. An·chingni man·gnigipako Delhi-oni on·atna nanggenna niaman donga, Constitution-o donga. Darang pagipaba iko champengna man·ja, Modi-ba champengna man·ja, darangba champengna man·ja, knarikrimbo. Uni gimin development-ode, BJP-de iade, hidden agenda-ko donemina, inde Sixth Schedule gamchatjama. Maini gimin, bisongba indin gita bang·ja population. Biap namasila jawa grao grao iangjokode, sorbonas ong·aignok. Khatam, identity dongjawajok. Uni gimin Sixth Schedule-ko demand ka·e. Da·alo, an·chingni Sixth Schedule-ko man·ahani gimin kusi ong·e, mikchipe, aiao, Niamrangko change ka·na am·enganoba, bi·me saoba, henggok rajate tui dongaigen an·ching. Mikrakani somoi sokenga. Ia mikrakaniko anga maina aganenga. Maina indake apsan Indiako jakgitel ong·ani ja·mano dingtang dingtang niamrangko donjok, Sixth Schedule ingipako an·chingna on·a. Hai uarangni Nagarangna maiko on·ana, Article 371-ko on·a. Jammu and Kashmir-na maiko on·ana, Article 370-ko on·a. Ian Constitution of India-o dingtang dingtang niamrangko ra·gate bakripbagipa manderangni nanganiko chu·sokatna, protection-ko danil gita, sepi gita, warachakna, bisongni culture-ko, way of life-ko ripingna, ia niamko dakjok. Donjok niam ki·tapo. Article 370 ingipakode Jammu and Kashmir-na on·a. Da·o mai ong·aha? Ra·gale galatjok. Sawa ra·gale galatjok? Delhi-o donggipa government. Ia Article 370-ora mai dongana, mai niam dongana? Article 370-o indine agana, Jammu and Kashmir-o donggipa manderang bisong uno songdonggipa, a·chagipa bona fide resident-na agrede, gipinde Jammu and Kashmir-ode a·a ra·na man·jawana ine dona. Ini ja·mano minggipinara ong·jok. Jammu and Kashmir-ni bona fide resident ong·gipa ong·jaode service-na galna man·jawana ine on·a. Ku·monganiko dakajokona songgigrika indakeni. Jakgitel man·ani ja·manone. Iko ra·galjokai. Badini ra·gala? Indiani mande ong·emana maina Indiani bako a·a ra·na man·jawa ine agana. Indiani mande ong·emana maina Jammu and Kashmir-o wai